совещание последнее. Тхо диспутах догӀу да, цхьа хьанех дердена, лолхой хьалбеха беза, жикъи хила беза обязательно. Оха цаьрга аьлларг боккъал а нохчий хилийта. Хьанна хилийта аьллачу Юнус-Бека, а нохчий муфтий, цара помощник президента хьала а вийха. Деллахь, акхарца шарна юкъе ца кхетам эттаб, цхьа диалог еза, оцу аьнна, ахьа а бийха я предложение латташ, паччахьан дайдала йиш яц цхьаъ. ШолгӀа, тӀарикъатах бохкуш болчу наха юкъе дуккха а, юкъе Ӏачу а даьха, харцахь долуш долу хӀуманаш ду, цара хьа а утташ, нохчий дӀа а даьха. ШолгӀа дий хьуна, аяр гӀалгӀай мехкара барт бу, нохчий мехка кхадар хан тӀехьаш ду, аса ца кхетам хӀума бу, цу дуьхьашке шаккхе мехкара юкъара барт хӀума болуш я агӀо ю аса, цу дуьхьашке хила безаш бу аса, новкъостал эшаш а, акхарца къамел де ваштахь ца долуш а, акхарна хӀума доказать де яхаш а, ераш кхерабе яхаш а, цаьрца барт бе яхаш дац аса хьал цу тайпана. Ӏа оха беха безаш, ахьа беха. Ян иза аьлла оцу. Иштта иза агӀо ю цига латташ ара. В 12-м году оцу нах баха. Оцу ладугӀуш шан ховда. Аз у юртара де туркхаш де, тхьамада де. Ахча де аьлла цара аьнна, тӀедухат аьнна, Хьамзато йоху, цара наха хьателаш дола закат шошка, де аьлла цара, присвоить дац цара аьнна. ДӀавига муфтияте де. Къопаш бийца. Цигне кхо ве саг ма хӀума вац, вӀаши къинтӀера хьадогӀу до вай аьнна. Иза къамел де дӀавига со. Кхетий хьо? Духовенстве хьаллацалаш саго. Мохк вӀашагӀ теха, аз де доцуш до хӀума признать де яхаш. ДӀахьажа цу видео. Иза къош тахана дедда. А вайнена даг закаташ дӀателаш дагӀа вай хӀинца цу къонахашка. Уьш шош дехо, шортта ден, дуу дуужа ден, я хьакъ дуужа ден, багӀаш. Цу видео дахьаш, тӀаккха ховда шуна, аз угӀ юрт бахаш болчу туркхо, туркхаше тхьамадай, ахча де аьлла аьнна, аьнна дац. Аз аьнна, аьннар долчу латташ да, цу къонахашта хьакхуьуш, ахча дӀатела наха. Царна закат хӀутту хац, иза мичахь дала деза хац, мичахь догӀу хац, иза ас аьнна. А вайнена даг закаташ дӀателаш дагӀа вай хӀинца цу къонахашка. Уьш шош дехо, шортта ден, дуу дуужа ден, я хьакъ дуужа ден, багӀаш. Цара де аьлла аьнна дац, цара де аьлла аз мишта олу, суна бӀаьрг ца дайча. Ну, как я могу сказать, не, хьоьга ахча дӀателла яха аз наха. Хьуна закат декъа хац. Ну, хьоьга дӀателла аьнна, Ӏа де аьлла мишта олу аз. Иза аьнна дац. Но хьанза тӀехь дийна, иза баллайка лекхаш бу дена, ерриг а республике. А вайнена даг закаташ дӀателаш дагӀа вай хӀинца цу къонахашка. Уьш шош дехо, шортта ден, дуу дуужа ден, я хьакъ дуужа ден, багӀаш. Цу хана отказаться дера, ухчий дийцача хӀуманна. Де дац отказаться. Ош просто суна навязать де гӀерташ дара шо, аз аьнна доцуш вахана. Наьсаре тӀелатташ бо нах бий, туркхаш а, тхьамадаш а, дерриг леладе тхо ду, нах дӀакхухьаш дена, кучках ден, хьале массо кучках. Закаташ тӀе дӀателла, царна закат хӀутту мича хов. Закат яхаш ду хьан дийцина маьӀна хац царна. Хьанна догӀу хац царна, мичахь дала деза хац царна, Делах кхераш нах бац. А вайнена даг закаташ дӀателаш дагӀа вай хӀинца цу къонахашка. Уьш шош дехо, шортта ден, дуу дуужа ден, я хьакъ дуужа ден, багӀаш. Хьамза а бена, ас санна долуш долу песни ош декхаш. Керстал дан дуьхьа Хьамзато йоху. Кхетий хьо? ХӀун яхна процент керст бан аьнна цо йоху. ХӀинца аьнна дац цо, ас аьнна доцун дера, ях, ас хӀинца ях. Валлахи, биллахи, ас аьлча, каждый день ях, ас цӀеннах дӀачу уттуш, цӀеннах. Каждый цӀагӀа ден гӀалгӀай цӀагӀа дӀачу уттуш. КъинтӀера довла суна, ас аьнна ала эхь хеташ ма вац со. Ас дед долуш хилча, ас дед бат аз дуккха атта. Чумаков Хьамзато маьждиге чу а хиъна, къамел хьадаьтта 2013 году. ГӀалгӀай мехкан хӀара шолгӀа волуш волу саг иштта хьалаьцна. ХӀара шолгӀа волуш волу саг АллахӀах новкъост тухуш ву, хьал иштта йогӀу, просто ширкал йогӀу цо. АллахӀах новкъост тухуш ву, АллахӀах ширкал деш ву ас олий, опаш буц ас. ХӀана? Потому что я занижен. ТӀаккха минимально 51% Ингушетии бахаш болу нах, хӀара иштта хьайоху цо, ГӀалгӀайн махка бахаш болу нах. Каждый второй вара АллахӀан новкъост тухуш ву аз яхий, аз кӀезиг аьлла из число, хӀана аьллачул тӀаьхьа кӀезиг аьлла аз. Эггара кӀезигах 51 йоху цо, эггара дукхах 99 йоху цо. Из син цӀиний, из жоп дала деза къамел ма дий. Новкъост летташ ву. Каждый второй аз олий нагахь санна республике, каждый второй олий аз оьпаш буц. Каждый второй саго Делаца новкъост летта ширк ду аьлла аз аьлча, я вру. Хьана? Потому что я занизил. Занизил. Ах, бал бац вайн бакъача. Ширк тоди деза, не, нах. Ширк деш, шай де дакъа дехьа, жужат аш бахийтох. Аш шуьга фу аьлла? Шуьга хӀама, суг фу долуш ду шу, и шоьна аз бе фу боху бу? Шо ма гӀалгӀай къаман хьалхашка жоп дехаш ду шу? Шо малаш ди гӀалгӀай къам хӀаллакдераш шо ма ди? Шо пхи ялх саг хьалха ваьнна ди. Цудухьа яхас, из къамел цхьана саго дуста дац, хӀунех дераш хьалбеха беза, цхьанех дераш хьалбеха беза, жоп деха деза ден, сугар-м деха дац. Дала мукъ лахь. Аз жоп хӀинца укхазара дӀадан даьнна, аз гӀалгӀай къам царна такфир де дац, из шарӀан хьукам да яха аз, из де йиш йолуш дац, кхо даг мел дехачо.